Efangele ka fa e kwadilweng ka teng ke Mareko. Mareko kgaolo ya 8. Mo malatsing ao ga bo go le batho ba bantsi gape fa go Jesu, mme ba sena se ba ka se jang. A ipiletsa barutwa a ba raya a re, ke utlwela batho ba botlhoko ka gonne jaanong ba setse ba tlhotse le nna malatsi a 3 mme ga bana se ba ka se jang. Fa nka ba phatlalatsa go ya kwa magaeng a bone ka tlala, ba ka felelwa ke thata mo tseleng, gonne bangwe ba bone ba tswa kgakala. Barutwa ba gagwe ba mo araba ba re, dinkgwe di ka tswa kae tse motho o ka kgorisang batho ba ka tsona mo nosekakeng? Jesu a ba botsa re, lo na le dinkgwe di le kae? Ba re, di 7. Jaanong a laela batho gore ba nne fa fatshe, a tsaya dinkgwe tse di 7, a leboga, a di nathoganya, a di neela barutwa ba gagwe gore ba di ba beye pele. Ba di baya batho pele. Mme ba bo ba na le ditlhatswana di se kae. Ya re a sena go di lebogela, a re le tsona ba di bewe pele. Ba ja ba kgora, ba be ba sela masadisa. A tlala ditlatla di 7. E ne e ka nna ba ba 4,000. Jaanong a ba naya tsela. A kofa a palama mokoro le barutwa ba gagwe, a ba fitlha kwa dinageng tsa Dalemanutha. Jaanong ga tla Bafarisai, ba simolola go ganetsanya nae, ba batla sesupo mo go ene se se tswang kwa legodimong, mme e le go mo leka. Mme a fegelwa thata mo moweng wa gagwe ya re, losika lo batlelang sesupo? A maruri ke lo raya ke re, losika lo ga lo kitla lo newa sesupo sepe. A ba tlogela, a boa a palama mokoro, a tshelela kwa moseja. Ba bo ba lebetse go tsaya dinkgwe. Le mo mokorong ba sena sepe, fa ise senkgwe se le sengwe fela. Jesu a ba tlhagisa re, tlhokomelang, lo itiise mo matlhabegong a Bafarisai le mo matlhabegong a ga Herode. Ke fa ba akanya mmogo ba re, ke ka gonne re sena dinkgwe. Ya re ka Jesu a itse, a ba raya a re, lo akanyetsang gore ga lona dinkgwe? A ga lo ise lo lemoge, le fa e le go tlhaloganya? A dipelo tsa lona di santse di siregile? A ga lo bone, le fa lona le matlho? A ga lo utlwe, le fa lona le ditsebe? A ga lo gakologelwe gore e rile ke nathoganyetsa ba ba 5,000 dinkgwe tse 5, lo a tsholetsa ditlatla di le kae? Di tletse masadisa. Ba moraya ba re, di le 12. Gape e rile ke nathoganyetsa ba ba 4,000 dinkgwe tse di 7, lo a tsholetsa ditlatla di le kae tse di tletseng masadisa? Ba moraya ba re, di 7. A ba raya a re, mme go ntse jang? Fa lo ise lo tlhaloganye. Jaanong ba fitlha mo Betsaida. Fo batho ba tsisa sefofu kwa go ene, ba mo rapela gore a siame. A tshwara sefofu seatleng, a se gogela kwa ntle ga motsana, a se kgwela mathe mo matlhong, a se baya diatla,
a se botsa re, a o bona sengwe? Sa lelala sa re, ke bona batho, mme ke ba bona ba tsamaya e kete ke ditlhare. A boa se baya diatla gape mo matlhong, sa ba sa leba thata, sa fodisiwa, sa bonela tsotlhe sentle kwa kgakala. Jaanong a se romela kwa ntlong ya sonare. O seka wa tsena mo motsaneng le seng go bolelela ope mo go ona. Jesu a tloga foo, a ya kwa metsaneng ya Kaiseria Filipi, a na le barutwa ba gagwe, a ba botsa mo tseleng a re, batho ba re nna ke mang? Ba mo araba ba re, bangwe ba re o Johane Mokolobetsi, ba bangwe ba re o Elia, ba bangwe gape ba re o mongwe wa baporofeti. A ba botsa gape a re, mme lona lo a re ke mang? Petro a mo araba a re, o Keresete. Foo a ba laela thata gore ba seka ba bolelela ope ka ga gagwe. Jaanong a simolola go ba ruta gore Morwa wa Motho o tshwanetse go boga dilo tse dintsi le go latlhwa ke bagolo ba morafe le baperesiti ba bagolo le baitsi dikwalo le go bolawa le go tsoga morago ga malatsi a 3. Lefoko le a le bua ka phuthologo. Ke fa Petro a mo tseela kwa thoko, a simolola go mo kgalemela. Mme Jesu wa retologa, a leba barutwa ba gagwe, a kgalemela Petro a re, mpota morago Satane, gonne ga o batle tsa Modimo, o batla tsa batho. Jaanong a ipiletsa batho ba ba leng teng mmogo le barutwa ba gagwe, a ba raya a re, fa mongwe a rata go ntshala morago, a itlogele, a sikare sefapano sa gagwe, a ntshale morago. Gonne yo ratang go boloka bophelo jwa gagwe o tla latlhegelwa ke jona, mme yo latlhegelwang ke bophelo jwa gagwe ka ntlha ya me le ka ntlha ya evangeli, o tla bo boloka. Gonne go ka thusa motho eng fa a ka bapala lefatshe lotlhe mme a senyegelwa ke bophelo jwa gagwe jwa nnete? Kampo motho o ka ntsha eng go nna segololo sa botshelo jwa gagwe? Gonne mongwe le mongwe yo tlhajwang ke ditlhong ka ntlha ya me le ka ntlha ya mafoko a me mo losikeng lo lwa boikepo le boleo, Morwa wa Motho le ene o tla tlhajwa ke ditlhong ka ntlha ya gagwe, mogang a tlang ka kgalalelo ya ga Rragwe, a na le baengele ba ba boitshepo.